Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó de mastor sáb? Abar mastor. Fura Ruáingar bútore baáre zedún asé, báiyain, bóinain, beggúnore sámne loiyóre hotá iín hoó zadde diya. Acá gorír onora fottí ekzone góror bútore asó, baáre asó, decór baáre asó, bútore asó, e hotáginore nizor demakot aníyore kolofot aníbolla cesta goríba, yián aros. Te arekkán sual de ki asé, añárar Ruáinga koum ziín baáre táile tók, bútore táile tók, ze óuk, gairot hoóde ziníc yián dahá ká no za ze, nái kiyólla, one yián hoilla buzó, ki weakness, komzuri ki añárattún? Te gairot hoóde ziníc uán, dóro, one, yar age one beci hoiyé de tákibo, beci hoiyé de asé. Añárattú, añárar nizor cúddor ziníc, añárar nizor suk dahá, añárar nizor hákikon historical ziníc, añárar ammuye za ammuye keng ziníc, inore añárattú átottú giyé zuwa. Dóro, añárar zindigi, añár zindigi yíanore añár zindigi hoói no farir, endilla ká boni giyé goi. Gairot hoóde ziníc yián dahá ká no za ze, nái kiyólla, one yián hoilla buzó, ki weakness, komzuri ki añárattún? Gairot de beci asé Ruáingattún. De yián noká, yián koumottún noká aiyér ze, yián aintó ká no sar, ki aintó no sar de, náki no aiyér de hoilla buzó one. Gairot de beci asé Ruáingattún. Beci gairot asé. Soiya, tuñí honó uggwá Ruáingare hoó sai, kaku sukkuni sai, sukkuni sai sai. Ei, sukkuni ká sor? Ki sor de? Onno hoói no farar solla, hoói duro duro tuli diri ze. Iya honikka zodi zuwa kélar, ere zodi hoó goi, ó ekka zuwa no kélar sena gole, tor foisa di kélar ne? Gairot de asé, golot zagar maze tui hoiyé de yián sóiyi hotá hoiyé. Ki hoiyé de, haram gairot, mane jaiz no de. Bouwe zodi se begwasa gat dor foijjé de etolla, gorottún bát bariyóre hábai no de, hábai no fare en hoile, berar gairote bouwore matte matte mari félaibo. Gairot mane ken gairot, moddor gairot. Lungiyan bole gusól gorí de na, ere félai aibo. Engori ekka gorí buskai no kela lungiyan bere duwa uru de lai. Ken gairot mane? Asól gairot ziyan tui hoiyó, tuáñre zillot, tuáñr beizzoti, tuáñr zindigi uddá beizzoti, híyanottún basibálla Ruáingattún gairot nái. Híyan nái de sóiyi. Ruáingaye biyát maze honó mikká giyé hoile, biyát dawot diyé bole, ere dawot diyé bekkín hábaiye, mogor fan no de tolla gairote ucói. Buzó né? Mogor, moge tuáñttún, tuáñr zindigi bade tuáñr foinsá bade nati futor zindigi uddá loi félaiye, hái félaiye. Tuáñttún asóle zaga zomin nati futor hók no né. Híin uddá hái félaiye de no né. Tar bade yó moigge zodi se, gañi, en hoile mattor, bade moigge iba mora gana iba hen gom de. Gairot iín kiyólla nái de hoór né? Ze maincóttin lubbi beci óibo, heros, ar janor hóf. Heros, janor hóf. Hóf. Moutor hóf. Moutor hóf. Sorry, janor hóf no, moutor hóf. Moutor hóf ódde heros zatte beci táibo, te hono gairot no táibo. Becwá, becwá mela gorí faribó, becwá mela te gairot nái. Ele bette foisar hóf. Mane, becwá moddottin ite zeto dilla itar miyongote gail dili din din goribo gorok goi, ite foisa failo iye. Ere kissú zaga okkolor moijje kissú maincé zalem okkol de har zagar moijje asé. Mogor mesal diyé na. Mog farar moijje Mogor loge ham gorer. Moge inla, bout dilla hínsa hotá okkol hoó. Rabari sra, rabari. Uwe gal mottí ere nuahéra hoite, hotá ere nuahéra. Uwe, uwe, Monye manga. En hoile? Ji. O, ya ba mabra gule ko. Hode bái, hekmotan, hekmotan bole mili juli tha fore. Tiya gairot no ahe. Ar uggúa arekkán farattín fua uggúaye zodi se sóiyi bafe hotá di faraiyé, ekka gorib mikká fua óile hotá di faraiyé de, mane tuáñr zer fua añára nekálla sair, héen óile ítara farar maze goille fírai de gairote. Gulami zehen ó. Ji, ji, ji. Gulamottú horé gairot táibo, bicarattín. Ite gulam de hoói no faille hote gairot táibo. Mane, mot hotá óilde, begairot u thaimor moijjé, ze thaimor moijjé itattú janor, ite janor dóra. Begairot u thaimor moijjé, ze thaimor moijjé itar foicár lalci, yato asé de hín, zaibo de hínor dóra. Hí zono halotor moijjé manúic uggúa gairotmon ói no fare. Gairotmon óibolla dam diya fore. Dam hín óile tuáñr mal de tuáñr jan. Gairotmon óibolla. Yani hínor zodi nizor jan de nizor mal zin asé sompotti hínor zodi beci dhoóñr thári feli dile ar bútore ki no óibo? Gairot hoó de zinis hín ar bútore fa no zaibo. No óibo. Mane zendilla ehón light, iba light asé de no niya? Ji. Light iba ar fúañti fúañti ki andár fori giyói. Bas, fúañti fori giyói. Andár giyói. Light iba bon gorár fúañti fúañti ki aibó? Andár aizibói, andár aizibói. Dahá no foribó. To gairotor fúañti ó mani doulotor edde janor muhábbot fúañti ek zagat tái no fare. Doulotor edde jan fúañti tái fare, muhábbot tái no fare de. Gairotor fúañti. Doulotor edde janor muhábbot dilor moijjé asé óile gairot no táibo de dibói. Hotá yián beci fottí ekzonottú beci báfiyóre buzí luwa foribó e zinis yián, beci nat yián murhaiya mikká hotá. Tóile ze thaimor moijjé doulotor edde janor muhábbotore dilottú nelai félaiba, gairot otometik aizibói. Gairotore mata no foribó. Otometik aizibói. Ji, ji, cúkuriya, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bái, bekkúnore mottor fottí salam.